Yawng ngwi pyaw nga u ga, nu wa ni hpe 16 days campaign a lam hte seng nna tsun dan mayu ga ai. Ndai lamang gaw November 25 ya kaw nna December 10 ya lapran hta e galaw ai Global Movement langai mi rai nga ai. Amyu shayi numsha ni a ntsa mazut re rip ai lam ni hkoi san mat wa na matu yaw shada let galaw ai lamang mung rai nga ai. Ndai lamang hpe anhte KBC hku nna gaw HDD magam dap ni woi awn ai hte lai wa sai shaning kaw nna IDPs camps buga ginwang nkau mi hta galaw hpang wa saga ai. 16 days campaign byin wa ai lam hpe yu yu yang, lai wa sai 1991 ning hta, Women's Global Leadership Institute ni hku nna, amyu shayi numsha ni hpe mazut re rip ai lam gaw shinggyim ahkaw ahkang hpe tawt lai ai lam rai nga ai majaw, ndai lam hpe ninghkap ai hku nna galaw hpang wa ai lam rai nga ai. Dai ning mung, ndai lamang hpe November 25 kaw nna December 10 ya lapran hta e masat da ai camps, buga ginwang nkau mi hta e galaw mat wa na ga ai. Hpaji jaw ai hku nna ningmu jahpaw ai lamang ni hte rau anhte ndai lamang hpe galaw mat wa na ga ai. Shaning shagu, ndai campaign hpe e ga baw amyu myu jaw nna galaw mat wa ai hte maren, dai ning 2020 ning hta gaw, amyu shayi ni a ntsa mazut re rip ai lam hpe bai htang makawp maga lu na matu, laksan budget san da nna, jahpan jarang shinggyin la ga, အမျိုးသမီးများအပေါ် အကြမ်းဖက်မှု တုံ့ပြန်ကာကွယ်ဖို့ သီးသန့်ရန်ပုံငွေထားရှိလို့ အချက်အလက်ကောက်ယူစို့ ngu ai ga baw hte campaign ndai hpe galaw sa mat wa na re. Ndai 16 days hta lawm ai masat nhtoi ni gaw, November 25, amyu shayi ni hpe mazut re rip ai lam hkoi san mat na matu, jawm ninghkap ai masat nhtoi. November 29, shinggyim ahkaw ahkang hpe tsawra makawp maga ai ni a masat nhtoi. December 1, mungkan AIDS masat nhtoi. December 3, mungkan gaw ningja masat nhtoi. December 6, Moultrie မြို့ kaw sat kau hkrum ai amyu shayi sha ni hpe myit dum ai masat nhtoi. December 10, shinggyim ahkaw ahkang masat nhtoi, ndai ni rai nga ai. Amyu shayi sha ni a ntsa mazut re rip ai lam amyu myu gaw, anhte a makau grup yin hta sha n ga, dai ni mungkan shara shagu hta e byin pru taw nga ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, ndai zawn re rip ai lam hkoi san mat wa na matu, mungkan shara shagu kaw nna mung, lam magup hku nna shang lawm galaw nga sai re. Anhte mung, anhte a makau grup yin na amyu shayi numsha ni hpe mazut re rip ai lam, garan ginhka ai lam ni n galaw ai sha, manu shadan let tsawra makawp maga nga ga law.